ရစ်စစ်ငါကုန်ရဲ့တဇူယူတဲ့နောက်တဲ့သူနေအိုင်စင်လုံဒမ်နာလိုက်ဆောင်ထွေးနာဇွန်အလီယန်ဆွန်လက်ခတ်အနေအောဆွန်လငါပနီနာဆွန်လက်ကွာနာချန်ဟီဟီဒီလုံဒမ်နာလိုက်ဆောင်တို့ပင်ဇွန်ဤဂီလ်လုံဒမ်နာလိုက်ဆောင်ထိုအတော်နလမ်ဟီတာအီလုံဒမ်နာလိုက်ဆောင်ထိုဤတက်ချန်ငီနာအာဟီအာတ်ပါဂျောနီနာဆိုင်မန်တပါပီတာအီနာဘန်ဇာတကီနာတုပါအီတာတုပါနဇုံဘန်ဇာတကီနာပီတာအီထျမ်တောအီနာတုံတောနီနာအမာတုငါနဆက်ပလျန်ပီအာအပြောင်းနာထူအာအဟီဟီတဟီနာတို့ပါယေရှုစီနာပနထော့ကီခိတက်ချန်ငိနာနုံဇီပီတေကျာငါအန်ကီလန်ဇဲဇဲလီတူဝန်အကီလနာပင်အတော့နာကီလနာဟီယာယီအကီလနာမုနာအထူပီမာမာအဟီတို့ပါယေရှုနာအမိုင်နတ်ဆေမ်ဒီအဟီပီတာတူငါအထူဒွန်နာအနိနာဟီဟီနာဟိမနာဘန်မူဟျာဘန်ကီမူတဟျမ်ချီလေတောပိုင်ဆွနာပီတာကျန်ငါဂျွန်တပါစီမနောဟိမီတဲဆန်ငိနာနုံယေဇောဟျမ်ချီနာအခတ်ဝေနာဒုံဟိပီတိုင်းဇုံကုံယေဇောဟိတောပါအိုနန်ကုံယေလမ်နထေဟိချီနာဒေါန်ကီခိတောချန်ငိနာတို့ပါယေရှုနာကတူတဲ့နဝအင်းဂျီနာအခတ်ဝေနာသူပြားဟိဝချိုင်းနာယေရှုနာပီတာကေငါဂျွန်တပါစီမနောကေနုံယေထျံဂျီနာအနိဝေနာဒုံလဲလဲဝေဤတိုင်းစုံအတွန်ငေးနာမဘငိနာကုံယေတီတို့ပါအောနကုငေလမ်နာထေဟိတို့ပါယေရှုနာကတူတဲ့နာချင်းငင်ဒီနာအနိဝေနာငကင်ကိခိဘကိတပ်ချေနာအတောမနာဇီဆွင်ခတ်ဝေဒုံကိကလဲလဲဂျွန်တပါစီမနောကေနုံငိထျာဂျီနာထုံဝေနာအဒတ်တက်ချေငိနာပီတိုင်းစုံကေနုံငိထျာမ်ချီကမ္မောထုံဝေဘံအဇာကိတက်ချေနာအမအဇုံအလုံစင်ဆုငါဘံထူပြန်လျမ်ချီပန်အာငိုင်းစွန်တီကေယုံမောင်လုံးမအိကေလက်ကေအီနာပေနမန်အာမောင်ဇောတက်တက်လိုဟိခတမ်မောជីဘငိနာဇုံငိုင်းစွန်ခဒီနာပီတိုင်းနာဘင္ချီတွန်ကိခမ်ချတောပေါနန်းမိုင်နာနာခေမ်ပိုနထေယာနန်းကုကီလမ်ဇုံနထေဟီဇီနာဒေါကီဟိတောပိုင်းစွနနာခေမ်ပိုအထေပါနံမလုံစင်တောငါနငိုင်စွန်းနာနိုင်လေနိုင်နာနိုင်ဇောကေလဇုံနိုင်လုံနာပင်အထေပါဟိပီတိုင်းနာတုပိုင်စုဤထေချီပင်တုပိုင်စုနာထေမမခင်လလီမခင်ဒီအဟျာငိနာအမကမ္ပန်ငေတေနာအပုစွာဟူဤမအင်တုပါအောချီကမ္မလ်အဝင်းခန်ချင်းချီနီတောအဒေမနီနာathumvei the anadong ahi athumvei na dot kitak chiang ina to pai suna bang na chile le hiam chile katu te nawa kin china vai po klian pi pita tunga nana pya hi akhat veina katu te nawa kin ani veina katu te na chingin athumvei na katu te nawa kin hi amai tu te to pai su i tu teအဝါကဒီလအချင်းဒီပင်မိမောင်မကင်အလောအမအယစ်တက်တက်အမအမောင်တက်တက်မိဘကမအာအဟိလဖမဟီတမရတောပိုင်းစအကိချန်ထေပင်နကေနုငိထျမ်ကေနုငိတက်တက်မဟျမ်ချေနဒုံငိနပီတာကမ္ပန်မိုင်နပုစဝခေယကမ္မလိနဟုံအစ်မိုင်တောပောချိခေတက်ချိုင်နာဟိတာဝန်လျန်ပီအနပြအေဟိပီတိုင်းနာတောပယေစုတော့အနွန်တာခေါပလန်လေတုငါတောပေါ
nang kiang lo kwe kwa kiang a pai tuan di ke uyam nang kiang ba kanun ta na omi china gen nge bakit bana to pao mi dang tenong tai san phial ma zongin ken ong tai san ke ning ken nang hung nial nge ken china pi in to pai su kim na athuak akitha di hun tak te to pai su dat na nial ha hi तो अनियल खांगना तुंगतोन इन पीता नस तकिना कि सीकिन नस तकिना हि तुइलोंगिना आ ओमी आजोगिना तुइना पी तोपाई सुना पीताई लुंगसिम पीताई कि खेलना पीताई लुंगसिम आ किसी किंगना मुइना केई होंगि तक तक माही चि थे तेल आइ मनिन tunina hi pita tunga katu te na vakin katu te na chingin katu te na vakin china sol na vai pok piang na lien pi khat anani a hi hi toy na hi tu ching a hi te na di na hi tu te a kem pa hi te na di na i na na pita kina kisama to i na ina kam panang puswa ka in na be hilowin nun ta na piak na ronga in na hi na thu zung tuni lai san ron ang thei saki bahang yam chile ken na man tak pikung gen in na na khang no lai in na konga kin u na mun pe pe wa na pai thei hi zung in na te ak chang in na khut zan in midang khat in na kong hong ga sakli nga na u lo na muna nang hong pai pi ding hi khang lu lai na un na to pai the hi ma da se le ate tak chang ina mi te i sol na a mi te i pai sak no na muna ama ut ta ke la ki pai sak di chinum nai na ama na to pai suri na na se min lungdam na thu gen in mun tuom toma apai tak changina mi ten ama pen hi lungnam na thu again na hangina mi ten ama pen mo sakin hial sakin bol siaina a tha na na rungina tuak di hi chi pen to pai su an again all right to menina ama a eat pa pi ta ina a come back to ngiting a chi na back to a kitchen zo lo ina mi rang te khara ding ina lom te taw ni si na sa alian zo inam lo hi chi ma bangin to pai zu ma min tu lam pi azui pai ma bangina mi sia ro pi ta en zong tu ni na to pa ai na pen amai pum pi nun ta na apiang na to to pa in na laki to ma na tu ni ina e catholic paul pi ta ri na pi ta ina e te e paul pi e lu tang ong swa hi to ma na pi ta i up na pitai i na pitai tu pai su tu amwan na hangina eitei up na pol pi up na pen ama tunga hong ki lamin tua up na pol pi sunga eite aum hi hi ta menina pita ma bangina to pao ung in ma eng bidang te hem pe sangin na ung it ing ung it zo ing chi a aite na tunina to pa tunga ekiap thading to pi hi pita ina to pai suna pita a supply takin hite nusia ina kanu zuin aji tak chaina a amai gun kwang le angen te ama pen nga beng ai ma bangina a gun kwang le angen te nusia ina anu azuirina sami tunina eite zong eite nun tang na adia athupi ahi na te leitungaria tu pima ma isak na te to pana ite nanu sengam diam hite nu sen kanu nu zui ngam diam china ite challenge sing ko hi tamana ite na hi na te leitung na te tom tom te sang na to pa ait zo to pa amuang zo hi chena ri na dunya athakina han chan ni china ta ki pe nom hi the back to the pan to pa ong pe kin chata hen